Ovu kompilaciju naših slatkih i smiješnih životinja započinjemo iz Sarajeva videom ove neustrašive mace. Nemoj da me diraš. Kad smo kod mace, ovaj mačak iz Crne Gore se pokušava pomiriti s vlasnikom nakon što je evidentno nešto pogriješio. Džabe me diraš. Džabe me diraš. Nemoj da me diraš. Ljuca. Umiljatost je odlika životinja. Ovo lane iz Srbije, mlado i naivno, prišlo ni manje ni više nego lovcu. Zanadati se da će izrasti u pravog princa. I biti pravi zavodnik. Malo ćemo zaroniti u Jadran. Plavim prostranstvima vode nas ovi prelijepi delfini. Vraćamo se na tlo. U prelijepom nacionalnom parku Paklenica u Hrvatskoj čeka nas ovaj razigrani medo. Koji očigledno voli ovaj bor. Izgleda da ga ne voli samo medo, već i ovaj divojanac. Nađu se tako i koze na putevima u Bosni i Hercegovini. Naravno, nismo na vrijeme stigli na naše odredište. Za kraj ove naše prve kompilacije lagano ćemo zaploviti sa ovom labuđom porodicom niz rijeku Vuku u Vukovaru.